Ulimi wa njuchi si wachilendo m'mayiko a mu Africa kuphatikizapo dziko la Malawi. Ngakhale makedzana ulimiwu sumatengedwa ngati njira imodzi yophera makwacha m'mayikowa, makono alimi ayamba kuzindikira zakufunikira kwa ulimi wa mtunduwu pa ntchito yokweza chuma cha pakhomo komanso ku dziko. Kudzera mu ulimi wa njuchi, alimi akutha kupeza chakudya chopereka mphamvu pokudya uchi, kupeza ndalama zimene akukwanitsa kulipirira ana awo sukulu, kugula njinga ndipo nthawi zina galimoto zimene kupatula kumanga nyumba. Chosangalatsa china nchakuti ulimi wa njuchi umathandiziranso kuteteza nkhalango m'dziko muno, kamba kuti ming'oma yowetera njuchi imayikidwa mu nkhalango. Nkhalango ya Mbozi m'boma la Mulanje ikadali ndi mitengo yambiri imene imakhala yobiriwira pafupifupi chaka chonse. Kulekana ndi nkhalango zina zimene kawirikawiri mumamveka phokoso la anthu akudula mitengo, phokoso limene limamveka mu nkhalango ya Mbozi ndi kulira kwa mbalame kapena njuchi, ndipo nthawi zina kuyankhula kwa chinunu kwa alimi a njuchi pamene akusamalira ming'oma kapena kukolola uchi wawo. Steve Malambo ndi mmodzi mwa alimi a njuchi pa gulu la ulimi wa mtunduwu la Mbozi, ndipo akusimba lokoma. Ulimi wa njuchi timapeza mu zambiri. 1 timapeza mu chakudya, 2 timapeza mu ndalama. Zosala zonse timapanga makaindo, zila zake zosala zonse timapanga manyowa. Ndi ulimi mino ndiopindulitsa kwambiri, moti umatithandiza kwambiri kuti tilipirira ma school fees, kugula fertilizer ndi zina zotero. Timapanga makaindo ndithu. Tikakola malesa a njuchi aja, tikachita process, tikachosamo uchi onse. Zosalazo timaziphika, tikaziphika timapanga makando enieni ndithu. Manyowa zosala zophika zija tikasasi timangotayanso ya, timakumba nkhuti yake ndithu zenje, kuyikamo zimene zichazo ndikusangaza limodzi ndi zinyasi, manyowa kupita kumunda. Kumunda kumayenda upanso fertilizer ya. Malingana ndi Amalambo, ulimi wa njuchi wawapindulira kwambiri kuchokera mchaka cha 2012 pamene gululi linayamba kuchita ulimiwu. Pa nthawiyo alimiwa amagulitsa 1 kg ya uchi pa mtengo wa 1,500 kwacha, koma pakadali pano akugulitsa uchiwu pa mtengo wa 3,500 kwacha. Amalambo akutsimikiza kuti ulimiwu wawapindulira kwambiri. Ulimi menewu bungwe lathu la Mbozi Beekeeping Club tinayamba 2012. Tinayamba ndithu ndi ming'oma yochepa kwambiri, inalipo ming'oma 20. Koma titakola uchi mu nthawi imeneyo, nthawi yamba imeneyo tinapeza 65 kg. Titagulitsa uchi ujawo timagusa pa mtengo wa 1,300 per kilogram. Titagusa uchi uja ndithu tinapeza tindalama, ndi tinaonjezera ming'oma ija. Komanso tinapezedwa ndi bungwe lina timati la EDP, imenso inatithandiza ndi ming'oma 50. Komanso pa ife tokha timati tikagulitsa uchi uja timakuza business yathu, timagula ming'oma ina yonjezera pa ife tokha. Moti pano meti kunena panopo ndi ming'oma mugulu lathu 238. Mwa ming'oma 238, ming'oma imene muli njuchi ilipo 202. Moti panopo ming'oma mulibe njuchi ilipo 36. Ineyo ndi ming'oma yanga ya personal 48. Pa ming'oma 48 kusamala kwa ng'oma timango konza mwina kuti pasakhale chire pafupi ndi iwoya. Tikamakola uchi tikakola uchi jabatita kugulisa. Moti pa kilogram panopo tikubagusa 3,500. Sonza kuti ndithu ndi phindu lalikulu kwambiri. Alimi pa gulu la Mbozi Beekeeping akukwanitsa kukolola uchi miyezi 3 chaka chilichonse. Koma kwa anthu amene akufuna kuyamba ulimi wa mtunduwu, teteni timve kuti kodi njuchi timadziyitana bwanji. Amalambo: njuchi tikakoleka ng'oma timatenga sera. Sera ndi zosalanso za malesa. Tikapanga uchi uja tikachosamo uchi wathu, timapanga zosalazo tiphike, tizizirise, tipangenso zoita lina uchi. Njuchi ku njuchi. Chifukwa zimamba fungo linzake la njuchi lija ndi njuchi zimabwera. Zikabwera kwene kuchako basi ndipo zizakhazikika. Tikakoleka ming'oma kuti tifike kuti zalowamo, zikangolowamo timawerengesera masiku. Timamba kukola pakatha miyezi 3 njuchi zalowa. Kena katitha kusintha kupanga kwa miyezi 4 limene tione kuti quality yathu ya uchi ikhale ya mtundu wanji.
Mandifotokozera apa pakuti mpaka na njuchi mmachita kuloweza kuti zili ndi mayendedwe ake. Yes. Njuchi ili ndi mayendedwe ake. Njuchi simangoyenda balala. Ndiye kuti njuchi tikamanga ng'oma uja njuchi yoyamba kubwera imabwera njuchi ija ndi direction imene ijayo. Ndiye tikabwera pamene pajapo zimaza yang'ana kuti kodi apa ndiwe bwanji. Ndiye tikalowa imodzi ijayo ikayang'ana kuti nyumba yabo ndi imeneyi ndalowa motere. Imene ikanyamuka imapita ku zina imene kuli njuchi zina. Ndiye zimakambirana fazi imene zili ngati athu. Zimakambirana ndi nkhani zawo. Ndapeza nyumba. Ndiye opeza nyumba uja amakhala pasogolo. Ayende ndi direct imene anasikira. Ukafika pamene pajapo. Zonse zimaenda chimodzi choncho basi. Moni njuchi sizenda balala. Munthu utakufika pa ng'oma ngati apo, njuchi zosakuluma iye. Chifukwa njuchi zimaenda mmene zinabwerera. Oh, yes. Koma kodi nkofunikira bwanji kuti mulimi azidziwa ndi kutsata mayendedwe a njuchi zimene akuweta? Ndikofunika kwambiri chifukwa zimamuteteza. Chifukwa njuchi ngati mungobwera chisawa pa ng'oma zisakupha. Koma njuchi kwaziwa mayendedwe yake ndio mazo kuti njuchi imene ikuyendera apa nditha kufika pafupi ngati apa nditha kubwera direction iyi opanda vuto lina lilonse. Zaka zapitazo Mayi Elizabeth Limbe ankachita ulimi wa mbewu ya tea. Pano Mayi Limbe akuphatikiza ulimi wa mbewuyi ndi ulimi wa njuchi. Mayiwa akuti moyo wawo wasintha kwambiri kuyambira mchaka cha 2011 pamene anayamba kuchita izi. Ulimi umene tinayamba 2011. Tayamba ulimi umenewu toyambirira zambiri zinatisowa. Panopa tinakupeza mabungwe monga IPP inatipasa mnyuma ndi tinayamba ulimi. Ndiye mwamwayi njuchi zinalowa zitalowa tinayamba kukola. Ndiye mmene tinalili mbuyomu tisanayambe ulimi umene pabanja sitinali bwino. Zosowa zambiri zinatisowa. Lero titayamba ulimi umene wauchi tinaona zina ndi zina tikuzipeza. Ndiponso phindu limene tikupeza pimene tikulipirira asukulu tiyeniso chakudya ndi zina ndi zina. Panopaso amanga nyumba chokera mulimi wa uchi. Ndithu ulimi wa uchi ndi wabwino kwambiri chifukwa tikakonga uchi wathu tikugulisa ndalama pa mtengo wa 3,500 kusiyana ndi maulimi ena tikugulisa mwina 1 kilogramu 250 kwacha kapena 150 kwa maulimi ndi waphindu kwambiri. Tikakonga uchi wathu timapita nawo kunyumba. Ndiye tili ndi zosefera monga zimabeseni zabwino zasefa zimene zili. Ndiye timatenga zimene zimakanda ndikusiya mmene mucha. Ndiye timatenga bigiri ndikusiya basi. Ndiye umachita kumatani kumatuta okha. Ndiye tikaona kuti uchi uja wakhabwino ndiye timayamba kuona kuti ndiyetu uli bwino. Ndiye timausefa soka chiwiri timasefa njira zitatu kuona kuti uchi uja uli bwino ulibe zinyalala. Ndiye tikatero nanga sikuti tili patokha ndiye timatenga ndikumasiya mu mabotolo monga afuzi acha ndikumagulisa mmene mucha. Misika ya phindu nanga sikuti ife panopa tilibe amene kutigula uchi tingogulisa wamba. Kunganakhala kuti tinapeza sika weni ndiponso tinganapindula kuposera mmene tikupindulira. Panopa tingogulisa wamba tikangokolola uchi wathu. Sitilibe msikani. Mmene tasiya ng'ombe yathu m'nkhalango muno tikuona kuti njuchi zikubweramo. Ndiponso anthu ambiri amaononga chilengedwe. Mmene tayika ife mmenemu anthu ambiri sakuba mitengo. Moti kunganakhala kuti sitinayike muno uchi nyumba yathuyi bweze nkhalango itatha. Koma nkhalango uchi umene ukuteteza kuti anthu asamabe nkhalangoyi. Nkhalango imatiteteza munjira zambiri ndiponso kuno kumulanje imatiyitanira mvula nkhalango imeneyi. Alimi pagulu la Mbozi Beekeeping akuphadi makwacha kudzera mu ulimi wa njuchi. Ena mwa alimiwa amanga nyumba sakuvutika mayendedwe atagula njinga za moto komanso monga momwe tanenera muja akukwanitsa kulipirira ana awo sukulu zosiyanasiyana kudzera mu ulimi. Abire moyenda nawo ndi mlimi wa njuchi ndipo akutsimikiza kuti kupanda ulimi wa njuchi sakanakwanitsa kumanga nyumba ya malata, kutumiza ana awo ku sukulu komanso kusamalira banja lawo moyenera. Tikagulisa uchi athu
ndalama zimene timapeza titekeza kuti uchi pano pa uli pa 3,500 per kg. Nde ngati munthu angapeze uchi osachepera 50 kg ndiye kuti akupeza ndalama zoti athathanza pamwe wake wa banja pake ana atakupeza mwayi kuti atakupitisa ku sukulu. Komanso pali alimi anzathu ena agula mphata kuchokera ku phindu wa ulimi wa njuchi, ena agula njinga kuchokera ku ulimi wa njuchi umenewo. Phindu limene tikuona kwambiri limenewo. Komanso zikuoneka kuti ngakhale fe aini ake mbali naso kutithandizira chifukwa timamva momveka bwino kuti uchi ndi mankhwala. Ndipo pali mafumu anzanga ena mwayo anasimikizira kuti atapita ku chipatala chifukwa cha vuto lawo atauza kuti muambe kudya uchi, lero anasimikizira kuti thupi lawo lili bwino chifukwa kuti uchi umene anauzidwa kuti azidya atayamba kusata atayamba sukukula uchi anokumadya kuti lero anasimikizira kuti thupi lawo labwera monga mmeneyo anandifotokozera. Ayi ndisimikizire mtundu wa Malawi kuti ulimi wa njuchi tikuona kuti uli phindu chifukwa tangoganizani monga takamba kuti per kilo ndi 3,500. Nde tikangana maulimi ena oliwonse kandi tirekeza kuti ulimi watika ulimi wachimanga tikuona kuti ulimi wa njuchi ndi umene ukupeka phindu kwambiri chifukwa tingoyerekeza munthu uli ndi 100 kg ya uchi ndi kuti ukagulisa 350,000 kuti waipeza. Ndiye komanso taka kuti mandokomeko yake timanena kuti uchi timachosa pa chaka kawiri kutakaso kuti tirekeza kuti wachosa miyezi 6 miyezi inaso 6 wachosa ndikuti utha kupeza pa chaka 600,000 ndalama imene ungathe kuipeza kuza kulimi imene. Ndiye ndisimikizira Malawi kuti ulimi wa njuchi ndithu ukubwesa phindu kwambiri kusiyana na ulimi enawa. Ulimi umenewo tineyo tikuthandizira kwabwino kwapambana chifukwa kuti ife takhala pansi kuti mitengo itetezeke. Tinaona kuti mbali ina njuchi zitithandiza kuti nkhalango yathu itetezeke chifukwa pamalo pamene tamangirira ng'oma anthu ngati ali timoti bwere azagwesepo mtengo sizitheka chifukwa kuti njuchi pamene zaona munthu amaziwira kuti pabwera munthu ndiye zimamba kuonesa zisanzo kuti zitha kugenda. Ndiye pamene zamba kugenda ndiye munthu chaso mwayi kuti adule mtengo ya saupeza. Ndiye ubwino kwambiri umene ukutithandiza nkhalango tikuona kuti njuchi so zikutithandiza kuteteza nkhalango imene. Timavala uniform, magrovu, komanso gambusi. Ma uniform kumutuku kuli chipewa chake chimene chimatithandiza kuti tikavala tikafika pang'oma ngakhale njuchi zati zavuta sizingati lume komanso timakhani smoker ijayo imatithandiza kuti zifoke so tikupha azisachi koma kufoka chifukwa timayikamo pang'ono ndowe za ng'ombe kuti zanze kuti zingofoka. Iyo ni njira imene ndithu tinauzidwa makamaka pokolola uchi umeneyo. Ndiye mwanjira ngati zimene zozo paokha ndiothandiza kusiyana kuti mina wongopita mwina kungovala malaya chabe ndikuti njuchi sukazifula koma tikasata njira imene ya uniform ndizina zonse imene nazifotokozeramo ndikuti uchi ukafula. Tikakolola tina uzidwa ndondomeko tili ndi masefa ake amene timasefera. Ndiye timatenga malesaja ndikuyang'ana bigiri yabwino ndiye sefa ija timayikhazika pamwamba pa bigiri ijayo kenaku ndikupeza mpeni kapena foloko ndikulezaleza malesaja tikatero timauvinikira kuti uzingokha mwayi wokha. Ndiye njira iyi imene tinaphunzitsidwa ndi imene koma pali njira ina imene tikuonanso kuti mwina amabungwe kapenanso akuofisi kwa DC kapena agriculture atithandizire machini chifukwa munopo ife machini tilibe koma tima watu tikukumba kuti takhala ni machini ndeti njira ja taipanga ifeja sizakhalapo ndoti uchucha tizowesa machini makabati malesaja tizawesa machini uchucha zibwera nditu mwanjira ngati imene kwa panopa tikugwisa njira imene ndafotokoza imene iyi. Kumbali ya msika mukumapeza misika yopindulitsa ya uchi. Kumbali ya msika tikumaopeza kuzira mukatakamba kuti pali gwizano pakati pa ife ndi TRF komanso MMCT. Timatha kuwafunsa director athu ndipo amatha kutizikisa kuti pali ena amene akufuna ndi akabwera timakumana nawo ndikukambira nawo paka atigule uchi athu. Komanso chifoti pali abale naso amene madona ena amene tina anazabwera kuzaona mene tikupindulira ulimi umenewu
ndipo yosana tisindiza kuti azitigula ndi amene onso ndi amene amatigula mbali ina. Njuchi timazitana munjira yogwiritsa ntchito sera kapena phula, timapaka matop bar ndi pakhomo polowera njuchiko, komanso phula yonso timapaka pakhomo lake polowera, ndi zikamva fungo zimene zimayitanzana ndikukalowa, komanso pamene zamva fungo limaba zabwera ndikuchita searching kuti kodi nyumbayo ndiyoyenerera, ndi timangoziona kuti zalowa. Ndondomeko yake kuti njuchi ziliwe timasata njira yake idoyo kuti muzisunge mpaka na muyambe kukolola. Kuti tizisunge kuti tiyambe kukolola timakhala nthawi yoyendera, chifukwa pali vuto kuti mina pepa amene tayika ife umene yang'ambika tenena kuti tikonze, chifukwa ngati sitikonza njuchi sizimafuna kuti zikhala malo onyowa, ndi timabwera nthawi ndithu kumayang'ana kuti njuchi zathu zikusamalidwa motani, zimene timasata njira limwe. Ngati pepa yang'ambika timene kuti maintain kuti pepa ibwererepo, komanso tikaona kuti malo mwina njuchi sizikufika kuti ziwe ming'oma timasintha, kwa njuchi imafuna kawiri malo owala abwino osati adima, koma owala kutiso mayendedwe yawo direction yawo izikhala yabwino, osati pamene kuyenda zikumana ndi zokolakola, ndiye kuti pamene ponso simukakhale kuti mupeza phindu kuchera kuuchi, chifukwa timakhala kuti zikuchedwesa kubwesa zokudya kapena madzi, ndiye zonse timatha kuziyang'ana malo oyika timati site imeneyo appearance, malo kuona kuti akukhala otani, zonse timaziyang'anira. Makamaka ndondomeko yake timayang'ana kuti kodi tili ndi mitengo yobwesa malo yochuluka, ndipo ifeso makatakamba kuti tinali ndi volunteer wina amene anachokera ku America, nkhalanga wathu imene mukuiona tinazala mitengo ya acacia umene umakhala ndi malo a yero, umene natiuza kuti kafukwa tapanganso nayenso research anaona kuti mitengo ya yeroyo ithandiza kuti njuchi zikamaka pita malo amene mjamo itaso kumatibwesera uchi ochuluka. Choncho mwachidule tikuona kuti uchi kuti ukhale ochuluka muyang'ane zinthu nditu mitengo imene ndizipaso kapena imene mapereka malo ochuluka, nditu mutaso kupeza phindu lochuluka kuzira ku mitengo imeneyo. Chifukwa mbali natukangana ifa chakusintha kwa nyengo, poyamba nyengo sana sinthe zimatha kupeza kuti within taika ngati after May 6 wa 8 kwa 9 kwamba kukolola, komabe panopo tikukwanisa kuona kuti mwina titekapo mwina tikangweka ngati taika mu October, ndiye kuti tirapanonso search kuti tione kuti pofika so mwezi wa October mali asandiza kuti zilimo, ndipo ngati tapeta kuti mulibemo sitimawugunda timausiya kufikira nditu tipeza kuti mali sandiuchi zilimo. Alimi kusama koyamba aone kuti ng'oma wawo uli malo otani, komanso ng'oma wawo supereka chinyezi kapena chinyontho mkati mwa ng'omamo, zonsezo ayenera kuti ayang'ane, komanso ang'anise kuti pa ng'omapo pali zinthu zina zimene zimapereka chiopsezo ku njuchi, monga nyerere, tenaso kuyika grease, fa grease amathandiza kuti nyerere satani zisafike mkati mwa ng'oma. Timayang'ana sona kuti pasakhale thengo lowirira, mukatakambana kuti njuchi imafunika kuti ikhale malo owala kuti ikamadusa ikatenga madzi kapena ikatenga chokudya chawo isayende movutikira, zonse timaziyang'ana kuti pang'oma kuti tizisatere. Ndi mmene taonera kuno ndi zambiri zimene zingachitike ngati dziko la Malawi litayika chidwi chapadera ku ulimi wa njuchi. Ulimi utu ndi gwero la chakudya, kandulo zimene anthu ambiri okhala m'madera akumidzi amasowekera kuti adziwalitsira nyumba zawo kukada, komanso manyowa amene amathandizira ulimi wa mbewu zakumunda. Kuonjezera apo, alimiwa atathandizidwa moyenera atha kumakongoletsa uchiwo nkumawugulitsa pa mtengo wokwererapo nkumapanga phindu lochuluka, ukunso akusamalira zachilengedwe monga mitengo.